Hello guys, kumríksudunga Bornari Vlog channel sopé. Sir madam ké 6 month complete kabong siro. Bíkké Annaprashan. Aru hupa bí. Madam hi, hi. Hi kar, hi kar. Ho, but bini di. Hello. Bí Gasorém jamdung. Ngo hupa léngkan biyé bík sirok birthday celebration. Last dopé kala video do. Hello, ngo supak nolu léngkan biyé oying kénam kélídém kap kap kérubon. Olop arang olop gíla polai. Sidé, madam ké papa udah mobile khelidung, tili tato dé. Udah yai ru suma dé. Sidé, boko dé sing kepedubong. Age gerbom dubong, bole oying kor, oying kedubong. Sidé, yam dokano pakabom dubong. Apiné mongap takbong. Oke, siro madam bí dopaibong hoi he. Aji dopaibong. Oke, sidé. Édé, madam ké yayo ako, apo tondung bí, apong bí tondung balampe. Sidé ké madam ké baboi dé. Bí kodém boge dugo dugo lu. Sidé, talap kardubong ngolukké. Édé, yayo ngolu gípídubong, ajiyé gípídubong, mama kélídé gídubong. Édé, madam ké birthday sopé. Bal yayo, sir madam ké birthday do podong odung, édémpilé ekdom tani kélí sir okayam dubong. Kosto dung aipé. Éla, éla, mami kélídé gídubong. Éla, mami é. Éla. Éla, mama kélídé, mama kélí gídubong, édé, hupak gípíngam dubong apídé. Sé hupak balloon ém hupak bulu muddoram yebong. Édé papa logé balloon dé muddor kinmal dung. Sé madam bí hupak soman podung ajoko mama dé dumu sémmala. Oka ajok madiro lo sébgelampak dumu tarala la ku hupak sébgelampak bí galuk. Hupak bí galuk kiri dumor kiri bí soman nalung hupak. Édé kato soman nalung papa dé camera dém yopak balloon hike. Flipkart do order dagai. Balloon. Balloon. Édé ani né kowani dung. Édé, balloon, balloon muddor bom dubong. Bom koki. Sini ngoluk mawe. Madam ké dumu sébgot আৰম্ভ হৈছে। Mama sébto mama. Hupak mama dé niyomé poisa sébgot dak dé poisa bigot para. Rui ajak. Rui do, samo. Ajak sébto. Yapak pili pili be. Ergam yuk bin ho, oke. Ayo, ataro rorok sabta makai na koran sabiya. Hoi gol, hoi gol. Mama dé. Ai kamu. Poisa jampak to. Poisa jampak. Oh, bima. Poisa bima. Arse hine kasumara. Édé, arse, Rebita. Sé hupak, oka akon mama dé hupak sabi dubo. Taba do, taba do. Donam dam bangun ma, wo yarun ma. Édé poisa dopak to no au dé. Buk kada kaya okan. Gasa ko puri po na. Poisa donam sém kato ka poisa donam. Dapa ma. Oh, bima kom kop dong. Aten lok de dil na pom lage. Akon mama dé. Yakan mama dé. Yakan yakan Bongali mama dé sémko dubo huka. Hekdopé kala du:to ngok video sém, ngo léngkan biyé ngoluk Mising traditional niyom lok Annaprashan inamém. Please last dopé kala du:tok, hémpé ngoluk. Supak nam kirton arombho dubong. Hémpé kumgélam nam moyé ajjok pasot. Nolu appíng hekdopé kalulang. Appíng odokké ngoluk ménamé ashirbad ko bilang. Turyarla du:téka émna. Ngoluk ménamé solídak émna ajjok somoka. Supak kitab dém bongga poto bí, ngoluk niyomé Mising lokké érémpé ilíknammé ambín apel appayé kolom kitab poisang édém bulum sutku modak. Bí agopé kitab dém gakí pongka, odokké supak ambín dém pitgodung. Kala du:tok ayo appíngé last dopé. Ngoluk ménam bí kapidak ji bík sirok Annaprashan dé kapé gíkaji édém nolum appíngém léngkan bidungku. Ka:potok appíng ayopé video dém ayo murokké murok ka:tok skip mapé. Supak odokké mamadé gahir apiném payasdém dogot moyé. Sorry, aima méyong appíngé, ngo last dop léngkanna tomang ngo video sém. Karon ngo busy pakkangku, tani sé ajjoko appíng last dop tola tomang. Ngoluk ngakuma ngo Mising yom appíng traditional ngoluk Mising okkaidém léngkanbipé émna métagai. Sorry, dosak donam dém ngo léngkanna tomang, aima méyong appíngé. Supak sé ngo payas donam dém léngkanbidung. Dosak dém léngkanna tomang, odok babe ngo sorry. Sémpé ngok video kídí sém aru kabilang, nolu aya bilang, ngok channel dém subscribe bilang, aru share bilang. Ngo sémpin ainé ainé video ém noluk koro bombila dokupé ashirbad ko bilang, ngo jate agoloi aru jabo parim. Please. Nolum aru ngo sémpin ainé ainé video ém bombitíl gíyé. Dhonyobad odokké. Appíng kolok ngo ayangém saglíkdung, nolusin ngom aya bilang.